Bismillahir Rahmanir Rahim. All Rohingya Media Group or memberan, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor Rohingya maa boin baf bái ókkol, añára onora ze zená maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanot sáte raikké buli ore. Er baade yián tokkán 2 minit 50 sekend ekkán Mogor zubanor ekkán video clip. Onora no buzileyó horkote buzí faror halotor uore. Eçé hoódde Ogostor 7 tarikor din, 2024 or din. Ogost masor 7 tarik, 2024 or din. Monró tounor maze, cóoror maze, lorair maze bon ói accíl de, military sequence hoódde itarar fúañti musolmanor hátiyar dóijje de party ókkole bon gorí rakkíl de musolman iín. Itarar fúañti Hindu asé, Mok asé. Itara de asé, háite loite de asé, eçé de asé, itarare bon gorí rakkíl de. Endilla hodún manúic itarare Mok bagi ókkole modot gorédde. En hoiyóre hoódde. Te hotá lamba hoiyé, hotá ekkán. Ar baró hoiba indi buzó fán. Tarik óilde 7 tarik Ogosto, 2024 or din. Monró tounor maze, Monró cóoror maze military sequence hoódde itarar fúañti musolman ókkolor hátiyar dóijje de party uddá mili zuliyóre bon gorí rakkíl de hodún musolman, itarar fúañti Mok asé, Hindu ókkol asé. Itarare aijja Mok bagi ókkole ettú de asé, keidottú bon rakkíl de ettú itarare modot goríyore súrai ana de, keiting gorédde. En hoiyóre hoódde. Te yar baade yiánor maáni óilde, hakikot óilde, Mok bagi ókkole edda hottú de asé, sang sang Rohingya ókkolore mari félai dekí, onora drone plane loiyóre de asé, Buzung Kangor maze, Buzung Kang óile Halisar Gudar faror maze. Buijjó né? Drone plane loiyóre hodún Rohingya maa boin gura gura fuain ókkol mari félaiye. Iín zettór maze duniyar muúntu mani uçí aiccé, te itara to hosúr banaiye, war crime gorédde yián itara duniyai hoi faijje, te yiánore itara buzáibolla, war crime gorédde híinore de asé duniyar muúntu sofai deháibolla ham iín gorédde maze maze. Yiánor motolob endilla no, Rohingya ókkolore modot sodot gorédde yián no. Buijjó né? Duniyar muúntu war crime tarar uore zorimana nani war crime case no fán. Mok bagi ókkolor uore itara iín maze maze iín ókkol gorédde. Dhoóñr dhoóñr crime ókkol gorí yiánore abbar cupaibolla buli endilla endilla horkot gorédde, iín buzí rong hári to goijjíl. Te iínor motolob óilde itara hono Rohingyare modot sodot goijjé de ar búmika goríbo de, híin no. Hotá buijjó né? Te iín de hotá pablikor hoó no fare, añára Rohingya pablike bála buzí. Hotá itarar hoó fare dua, zara murubbi ókkol aiyóre Rohingyar mani activity goré hoiyóre Rohingyar murubbi ókkolore hítarare buzá foribó de hotá, iín ehón mamala uldha ói giyé goi. E murubbi ókkole mani pablikore buzáito de, zomana giyé de híinor maze, buijjó né? Ehón dekí de pablike murubbi ókkolore buzá de, activity ókkolore buzá de, endilla uldha ói giyé mamala. Te iín aijja 60-70 bosór fán golti gorónor zoriya murubbi ókkole e musibot iín asé nizor koum Rohingyar uore, pablikor uore ai foijjé goi de. Ítara zodi age zodi hoito, iín koum iíne age zodi añárar beci zulum goríbo, ítara hoiyé bare dekkíyo. Military hókumot uçíyore ze tarikor maze hók hári loi félaiye, Rohingyar ekkán peni accíl de, menyu crime hoó, yián hári loi félaiye, Rohingya hoó ekkán logob accíl, yián hári loi félaiye. Yá buzon maze aiyó no accíl ítarattú, yá hoó no accíl koumore. Age ze iínore koum iíne añárare Rohingya ókkolore beci zulum goríbo, ó Rohingya ókkol, ó koum ókkol, tuáñra zar zar mani bondobost ete goró. Hókore basaibolla, nizor koumore basaibolla, nizor de asé zominore basaibolla, tuáñra bondobost ókkol goró. Endilla tarattú agettú hoó foitto. Iín tara bekkún deikké, no hoónor zoriya to aijja añárattú ei zat jinis ar ká forer. Hotá buijjó né? Te iín bekkún goijjé de ódode Moge goríbo de Moge mumikká. Buijjó né? Ódode zulum goríbo de Moge. Te yiáno tara aijja foijjonto buzí fariyóre, Moge sáñt der, uita sáñt der, iín Allah ar hoité mone no hoór. Hotá yián tara yián aijjó no hoór de, ó Rohingya ókkol tuáñra zomin baso. Tuáñra ze hono torika loi zomin baso. Tuáñrar hók baso. Tuáñrar maa boinoré baso. Ehón zomana ibá hátiyar sára, tuáñra tuáñrar laçí sára hono kessú ói no óibo. Iín tara hotá yián aijjó no hoór. Aijjó no hoór, buijjó né? Ki hoitam eçé ítarare ehón tola hoidde, pablikore buzá no forer ehón. Pablike buze, pablike uldha tarare buzá de. Activity gorédde ítarare buzá forer de, hotá buijjó né? Añí dekí de, wallahi lazim, Allar torfóttu hono ekkán háir añára Rohingyalla óiye le óiye ehón. E murubbi inor zoriya hono Rohingyar ham óibo de no. Ar Mok Bormaiye añárare hono ekkán kessú goríbo de yiáno no. Buijjó né? Nizor zomin, nizor izzot, nizor dórmo, nizor zaga zomin, nizor maa boinor izzot zodi basaito mone hoile, ó Rohingya ókkol, hátiyar dóri ere hókkor fúañti ham goró goi, hókkor sáñtor zara ham goré, ítarar fúañti ham goró goi, hé, moille cóhid óiba né? Ziyata táile gazi óiba, nizor hókkor lota faiba. Eddur hoiyum, ar murubbi ókkole koumor faida goríbo de yián añí bilkul no dekír. Etolla hoidde bái, en, iín Moge edda hottú zate Rohingyare genocide gorér, dusara bar, ar edda hottú duniyaire sofai dekár. Ó zulum gorédde, war crime gorédde yiánore cupaibolla buli mamala iín ókkol duniyar muúntu video ókkol viral gorédde. Hotá buijjó? Ei ji, cúkran, assalamu alaikum.